Palo. Ulit. Ulit. Ano yan? Abam. Aw. Awo. Aw. Ba. Yay. Aw daw. Ninong lalang. Awo. Hindi, pangit yan. Yun na lang ano. Yung palo na lang, yung palo. Bilis, yung palo na lang, yung palo. Ito yung palo. Di yan. Ito na lang yung palo. Ito palo. Di yan. Yun o, palo. Ito. Guys. Ay. Ano yan? Ito. Uy. Si Anber, bilis. Laro. Laro na, laro. Ay. Palo na lang ito, palo. Ito, yan. Diyan. Kat. Ipis. Bilis. Ay.